Bon, pa kumesa N ka meste nen fla ma kel vídiu li ten spoiler. Enfin, N ta spera ma N ka meste nen fla. É, é, dja N fla dja ma. Foda-se, foda-se. Agora Pace, ali ken ki sa ta fala é Nelson y nu sta na más un vídiu des kanal li Nerds di Cabo Verde y oji N disidi traze un vídiu li ku tema di jogu Souls y nhos tudu sabe mo ki mi N ta ama jogu di série Souls y oji N disidi traze kes xefi más épikus di tudu jogu di Dark Souls 3. Nton N disidi traze li uns 4 ou 5 xefi, nhos ta ben na dikorer di vídiu y N ta spera realmenti ma nhos ta gosta. Y bo disgrasadu ka gosta di like na vídiu, pur favor dexa like pamodi kel-li ta insentiva-nu kada vez más faze más vídiu pa nhos. Y tanbe favor inskreve na kanal, inskreve na nos pájina tanbe, nu ten pájina, nu ten grupu, nu ten Instagram, enfin, inskreve la, dexa gostu, nu sen mo ka ten kustumi dexa gostu, disgrasa. Má dexa sô oji, ok? Enfin, nton nu bai la pa kel xéfi más épiku na sintidu di design di di boss. Nton N sta traze li, N ta ben fla motivu pamodi ki N gosta txeu di kel xéfis la. Prínsipi Lórien i Prínsipi Lótrik. Pamodi ki kel xéfi li N gosta di es tantu? Pamodi ki ses design é ton bon? Primeru, pamodi Loren é un prínsipi ki é manku. É manku di pa ok, nton é fásil di rota. Nau. Nau pamodi se prínsipi Lothric sta la di riba i i se irmon é un fucking magu. Man, se irmon é un magu i ta fika ta teleporta-l enkuantu Loren sta ta lonba-u spadada. Pamodi se irmon tanbe é manku, so ki se irmon é magu i el ta uza spada. Nton meio ki es ta konplimenta la ses gameplay. Man, bu ta dirota la Lorian e sinplismenti Lothar ki ta bai i ta risusita-l i ta fika prindadu na se piskos enkuantu ta ta da-l vida i tudu bes ki si bu dirota so Lorian, Lothric ta volta. Man, ki xefi spetakular! Otu xefi ki mi apaixonadu pa design é sinplismenti dansarina di Vale Boreal. Bu sta la, bu diskonta nun sala ki u entra kantu bes i ó ku faze un kuza na jogu, sinplismenti porta ta fitxa i un son sinistru di silensiu ta kumesa. I bu ta fla, Hum, kel-li é kuzê bo? Será ki é un boss? Kon serteza, nha fidju, kon serteza é Dark Souls más un bes ta lonba-u na ratxa-l, ok? Man, simplesmenti ta dixi unika xefi mas, man, ku design mas loku ki izisti di tudu jogu. Isu bu ka konkorda mas mes, foda-se. Man, enfin, e ta dixi i é un xefi ben skizitu ku kel atrazu na movimentu i xefi ten tudu kel kiston, propriu nomi dja fla, é dansarina, karamba. Tudu kel kiston di di movimentu i tal, ben skizitu mesmu i ki bu ten ki pui na kabesa, bu ten ki prende se koreografia pamodi sinon bu ta pidi ajuda pa dirota-l. Épico Dark Souls 3, épico. E pa terceru li N kre traze nhos kes vigilantes di abismo. Principalmente pamodi duranti gameplay kes Abe's Watcher, vigilantes di abismo, es ta fika ta guerrilha entri bo i es man, es ta fika ta ataka kunpanheru. Pamodi es es promete ma es ta proteje kel entrada so ki lokura ba ta panha-s. Ten tudu un lore la ki dja N alma skese nton ba djobe si bu kre sabe mas enfin. I man ó ku ka dirota es tudu ki ba ta labanta ó ku dirota kel avatar prinsipal bu ta fla ah dja sta. Nau nha fidju kel-li é Dark Souls ok nada é ka muntu fásil. Ten unika sena más bunitu di Dark Souls 3 ki é un avatar tudu avatar ta djunta na un so i e ta labanta di forma épiku. Ku lumi na spada ki kuza é porra. Si nu ta bai pa nos pa nha pa nha xefi favorito di tudo Dark Souls 3 ki é Gael Cavaleiro Escravo Gael Man N ka meste fla nada di Gael, un xefi konpletu. Man, é inkrivel. So introduson di kel xefi la é inkrivel. Arena é jigantesku. So bu pode kore avontadi del. Movesets di kel xefi li é sinplismenti inkrivel, inkrivel. I óki bu dirota primeru fazi del, ta kumesa kel sigundu fazi undi Gael sinplismenti ta kumesa ta uza se propriu sangi amaldisuadu pa kaba ku bo. Pa kaba ku bos. Man, é so pa odja, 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 odja. Ta kumesa kai raiu di seu di ton forti ki kel broda li. Porra! Múzika, tudu, é ton nhe. Alvês bu sta la enkantadu, bu ta móre, bu ta kontenti ku Gael. Bu ta móre, ta fla, porra, yo, ki xefi loku, yo. Man, bu ka ta inporta di morti pa Gael. Ker dizer, bu móre la pa uns 50 bês, primeru bês, bu ta kumesa ta liga. Ma ningen ka ta móre 50 bês, eradu. 50 bês bu ka pirdi, né? Sinseramenti. I gósi na kintu lugar, ô primeru lugar, sei lá, faz kuzê ku krê, nu ten Irma Fried i Padri Ariandel, ô Pai Ariandel, ki é un kuza más rilijiozu asi, tipu un padri, un irma. Man, bu ta bai la tudu relax, un xefi, enfin, design fixe, un irma, sa luta ku un irma, sa padri la na un kantu la ta faze se dodisa la, ma sa foda-se, ta fla, xen ataka irma ta ben ta inkuralou ki era un NPC na jogu i ti kel momentu bu ka sabia ma era un, ma el ta viraba un xefi. Mudjer simplesmenti ten, ta vira invisível duranti gameplay, mudjer simplesmenti ten puder di jelu. Ya. Kabasa tudu difísil, bu ta dirota-l. Bu ta dirota-l i tal, ok, dja N dirota-l. Ok, acho ki sta bon. Não, oh disgrasa, não, não. Padri ta resusita-l ku kel xama du karalhu ki el ten la i bu ten ki faze un boss fight du. Às ves djo ka gasta bus restus di primerus bes i bu ten ki ganha gosi dos. Bon, Pelo menus ses HP é partilhadu, mas bu ten ki enfrenta es tudu dos. I bu ta fla, Bon, é un xefi duplu. Ka izisti xefi triplu. Grasas a Deus, nau. Nau pamodi Miyazaki staba loku i sinplismenti e disidi poi un boss fight triplu pa primeru bes na stória pa kaba ku bo. Yep. Pamodi bu ta ka dirota es tudu dos i Mafrich ta volta ainda más fórti ku tudu kes puder ki N flaba bo i ku más un puder di skuridon. Man, i primeru bês ku tu é kel gameplay la, sinplismenti bu ta odja-l ta subi pirueta, ta larga skuridon i jelu, i sô bu ta djobe asi, ki nen pa spalhu ta dje bu mórti ta ben. Sinplismenti Dark Souls. I jogu ta ingana-u ben dretinhu. Bu ta gasta bus estus pa karalhu. Man, bu ta imajina kuzê ki infrenta dirota xefi 3 bês pa ganha-l. Mas ó ku dirota, man ó ku dirota, kel prazer ku ta ten i ki xefi ku design loku, porra. Oh, fran ki jogo, oh jugador di Sony. Odja li ta ganha, ta ranja gera otra bes, odja ta ranja gera otra bes. Discorda. Ma fla un kuze ku atxa di alguns xefis di Dark Souls 3 ki nexa li pa nhos. Kazu nhos gosta ou não ta trazi mas e curiosidades di Dark Souls e mas boss fight. N pode trazi gameplay. Na verdadi n sa ben trazi uns gameplay di Elden Ring ki n grava es tempu li. Quem sabe n ta trazi li pa nhos em conjunto. Assim n ka ta trazi um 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 um. Ma nhos fla na kuze ki nhos atxa. Dexa gosto desgraça do caramba. Enfim, inscreve tambe. É isso, pa assisti próximo vídeo. Fui. Obrigado pa quem que siste.